Qaannat unammersuarneranni ullut unammiffiusut sisamaat maanna qaangiunneqaaq. Ullumikkut ulloq aallartippoq Nuuk putsilersimasoq. Kisiannili pujoq usserujussuanngimmat neriuinnassaagut ullup ingerlanerani isigisagut erseqqaannerulerumaartut. Ullumikkut unammissutigineqartussaq tassaavoq maqittarluni unammineq, tassalu unammissussat siulliit maannakkut avalareersimalerput. Aamma ilaat avalassallutik piareersarput. Tassa siulliullutik maqittarlugu unammissapput niviarsiaqqani unammeqataasuluaq Ria Josefsen Nuumminngaanneersoq. Taavalu nukappiaqqat 13-14-inik ukiullit taakku unammisut tassa siulliusussat ullumikkut. Søren Biilmann aamma Nikolaj G. Jakobsen. Taakku 13-14-inik ukiulinni ullumikkut maqittarlugu unammeqataassapput. Akanna tassa avalakkiartortoq Nikolaj G. Jakobsen normu 31-mik aaqqanngitsumik atortoq. Takanna unamminissaminut piareersariartorpoq. Tassa naatsimut paarrunnermi Nikolaj tallimanngormat pissartanngortuuvoq. Takussavarput ullumikkut maqittarlugu paarrunnermi qanoq angusaqarumaarnersoq. Unammeqatissaa aamma takanna avalareerpoq, tassaasoq Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq, taanna normu 28-mik aaqqanngitsoqarpoq, aajuna umiatsiaat takutsiarparput uku unammisuusut siulersortissaat. Tassa tallimanngormat naatsimut paarrunnermi takuarput aamma sanguffissaq aamma sianigeqqissaagassaasoq kikkut siuartuunerannut taanna allannguinikuuvoq. Aajuna erfalasumik takusinnaavarput anori assukannerlugu pujorsarneq immaqa sakkortoorujussuarpasinngikkaluarpoq. Uuma erfalasup erfannera najoqqutarissagaanni. Kisianni anori sakkortunngikkaluarpoq Kaaleeraq sammivimmut assornermi qanoq apeqqutaatigissavamita? Aap, tassa assorlugu anori tassungarluinnaq uanga ajunnginnerutittarpara. Pissutigalugu anori sanipikannerlugu imaluunniit anori qaannap saneraanut sammigaangami. Taava qaannap portunersaa anori ajattartaramiuk taamaasilluni qajaq sangorulertarluni. Ila taanna nukkiornarnerpaasarpoq illuinnarsoqqajaalluni paatini taava taakku nukiit ataasiinnaat atulerlugit ilaanni ajoqutaasarami nukinnut aamma. Tassa qajaq amitsunnguugami taamaalilluni anori assorluinnarlugu inissisimagaanni immaqa taanna tassa. Tassa taanna ajunnginnerusarpoq. Sanipillugu taanna ajornerusarami. Pingaartumik qaannap portunerit taakku anori malugisaramikku. Nikolaj, qanoq maqissanerlutit paasiviuk? Tassa. Tassa, erniinnaq aallartilerpakka. Aallassapput. Blok 17-iup tungaanut ingerlassuusi. Tassa. Maannalu apuuteriarlusi aajuku puttaqut marluk. Taakku akulloqqullugit. Pulallusi tassuuna qummukilaakkut. Ugguuna aqqusinikkut. Amutsiileqqap nalaatsigut ikillusi. Ikeriarlusi ikunga. Avannarliaq nuanut. Paassuusi, taavalu maanga apuullusi. Aap, paasimavat. Tassa aallartilerpassi uungaarlusi. Tassa aallarfissap nalaanut pisissinnarlugit unammersuarnermut utoqqami autaalerikkut oqaluttuusup Ari Josefsenip piareersaqquai, taavalu aana umiatsiaaraq erfalasulisartoq ukua maqittarlugu parruttussat malitassaat aamma maannakkut piareertinneqarpoq. Qaninneq tassaavoq Nikolaj G. Jakobsen. Taavalu avalliulaartoq tassaalluni Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersuuvoq. Tassalu maqittarlugu parruttut nukappiaqqat 13-14-inik ukiullit takanna aallaannaqaat. Nikolaj G. Jakobsen sukaaterivillugu takanna aallarpoq. Aamma uku inuusuttuaqqat aallaqqippasippaat. Aap, suu, tassa. Taakkua naatsuup parrunnermi, takisuup parrunnermilu aamma taakkua angusarissaartuupput. Tassa qujanaqaaq pujoq qullalaaqqammat. Tunngaqqissaannginnami nuna ersippoq. Tassa maqittarlugu parrunnermi apeqqutaalluinnartarpoq aamma soorlu qaannamut ikineq, qaannamit niuneq, qanoq sukkatigisumik taamatut niullunilu ikeqqittoqarsinnaanera. Tassa maqiffissamut pigaanni sukkanerpaamik niutertariaqarpoq taavalu qajaq maqqiuteriarlugu maqillugu ikiffissap tungaanut ingerlasoqassalluni. Taava maqinnermi tassa malittariassaqarpoq. Tassani uani nassuiaamik allaqqavoq. Maqittarlugu parrunnermi qajaq eqqortumik maqinneqassaaq. Makiserminneqassanngilaq. Maqittarlugu parrunnermi pisariaqartillugu maqittoq ikiorneqarsinnaavoq. Tassa qaannap taaguutaanik immaqa tusakulanngitsunut immaqa nassuialaartuugukku makiseq qaannap tassa soqutsitaaniinnersoq. Makiseq tassa una soorlu qaannap paavatigut ilummut taleq isertiinnariarlugu saneqqamut uunga makisermut uunga ila saneqqamut akimmитсилlugu ilaasa ingerlattarpaat nalinginnaasumik soorlu aallariartoraangami. Kisianni uani maqinnermi qajaq maqinneqassaaq tassa niaqqoq qaavaniissaaq soorlu qajaq nasarisutut illugu. Tassa taamak eqqortumik maqittussaapput. Ukua unammisuusut aallarnerminniit tassa Nikkulaat paarluni siuariavissorpasilluni aallaramik tamatuma kingorna ajukua imminnut ungaserujussuaratik aammalu siuartuusup siuarneriartornera imatut malunnarpallaarani maannamut ingerlaarpasipput. Aap, suu. Maqiffissami imertitsisussanik. Tassa aamma. Imertitsisussaq John Jensen soorluuna. Maqareernermi, qaannamut ikeqqinnermi pinngitsoorani akuilisaq tuitsoq taanna kitigarneqassaaq eqqortumik. Tassa qaannap paavanut ikkunneqassaaq. Saneraanut. Taamaanngippat anisitaasinnaavoq taanna parruttoq. Aap, tassa ingerlaarfimmi assigiinngitsuni nakkutilliisoqarpoq. Aap. Nalilersuisartuni. Suu. Aajuna saneraaninngaanniit isigillualeriaratsigit erseqqinnerusumik takusinnaalerparput Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq qanoq maanna siuarnerutiginersoq. Maannakkut imatut angallatit asiartut, angallassuit angisuut. Imaattoq. Angallatit angisuut imatut angallappallaarpasinniarunanngimmata unami ataasinngorneq ulloq suliffiummat, malunnarami ippassaq takisuumut parrunnermi angallatit aamma ippassaq paammi angallatingaatsiarmata takisuumut parruteqataasut immallattaasimasut taanna tusallattaavarput. Aap, tassa angallaterpassuit ilaatigut angingaatsiartorsuit avaqqusaaramik taavalu malingi soorunami qajartortunut annguttarput. Taavalu qaannap malleqaarnerani qaannap qajaq qallertittarpoq. Taavalu akuilisaq qulaallugu malik akuilisap qulaatigut isaasarluni qaannap iluanut arlallit ippassaq immassimapput aammalu angutini inersimasuni siulersortaasoq. Taanna imerfimmi, imertitsivimmi niulluni qaannani imaartariaqarsimavaa qajaa immassimanermik. Siuaqqalluarami siuartuunani annaanagu. Aa, qujanartumik. Tassa ila aalajangiissuusarput aamma tamakkua. Tassa uku parruttut isiginnaakkagut, naatsuup parrunnermi aamma takisuup parrunnermi unammiinnavipput. Tassa tulleriigiinnavillutik ingerlasaqattaarput aamma massakkut taamatut isikkoqarput. Taava. Pissanganassaaq tassa uternerminni aammalu maqinnerminni qanoq inissikkumaarnersut tassa allanngortoqarsinnaavoq. Ajukua avaqqutassat. Søren Biilmannip una puttaqut attusugarsinnarlugu aajuna sanguterniarsarivoq, kisianni soorluuna sanguniarnini sivitsuuttuulaaraa. Aap, tassa oqaluttarneq ersersinniarsarivara ulluni siullerni. Puttaqutip uiarniarnerata ilinniarnissaa aamma pingaartuummat. Tassa ilikkarsimanngikkaanni sekunderpaalussuarnik kinguaattoortoqarsinnaagami. Taamatut soorlu puttaqut qaninaarlugu. Puttaqut tikitsinnagu ungasilaarlugu ingerlariarluni taava puttaqut tikikkiartornerani sangulereertariaqarami taavalu puttaqut killeqqutsiarlugu ingerlaqqilluni tassa taamaalilluni sukkanarnerpaasarpoq. Tassa ajukua ilummut saareerput kisianni Nikolaj G. Jakobsen taanna malunnartumik maanna siuaqqallualerpoq. Una sanguterneq Søren Biilmannip sekundialunnik annaasaqaatigerpasikkamiuk. Suu, tassa taamaappoq. Taavalu maanna una pujorsarneq najoqqutarissagaanni oqqumoorlugu maannakkut ilummut paarlutik. Aap, tassa. Aallarput. Tassa oqqumoorlugu anori sukkanartarpoq aamma. Søren Biilmann, Ilulissat. Tassa ugguuna ilummut paarsinnarlutik tuapassuarninngaanniit maannakkut ingerlaarput. Tassa Nuummiittartut nalussagunanngilaat Nuutoqqaminngaanniit ilummukanneq ilummut ingerlaarnermi avaqqutagaq Nuunnguaq Antiinersuartalik. Taanna avannarliit Nuunnguannik taaguutilik niuffigisinnarlugu tassani maqissinnarlutik. Tassanngaanniit maqinneq aallartittussaavoq. Adina G. Jakobsen, Qaqortoq. Taavalu Nina Bech Markussen, Nuuk, taakkua aallartittussaapput, ukua naammassippata, aajukkua maqiffissamut aallareersimapput, piareersimaaqqutaqarput, aatsaannaq taanikuusakka. Aajukua tassa siuaqqanini annertusitikkiartuaarusaarpaa Nikolaj G. Jakobsenip kingumut qiviarnissaminut aamma piffissaqarluarpoq. Aap, eqqissiivilluni paarpoq. Paarluataavilluni. Tassa malunnalaarpoq anori sani pillugu aamma sunniuteqartartoq. Aap. Ungasilligaatsiarpaat aajuna. Aap. Tassa qajaq portugaangat anorip qaannap portunersaa ajannerusaramiuk taamaalilluni qajaq sangoqqajaalersillugu tassunga illuinnarmut. Tassa aamma ukua paatit silinnersaat imaanut kinittartut taakkua imatut silerujussuanngikkaluartut taamaattut anorimut qanoq malussaritsigisarput. Tassa assorluni malunnartarput. Imaluunniit malunnangaatsiartarput paatit silippallaat atorlugit. Tassa taanna paatip qullarsimanera, paatip mulingata qullarsimanera anorimut tingerlaatitut atortarami. Taamaalilluni aamma mulikkaavallaanngitsunut atorluni sukkanernerusarpoq. Tassa siuligut qanga marlunnik paateqartarsimapput, aappaa naatsunnguit tassa tigulii, tigummivii annikitsunnguit assaap naammagisaannaat. Taava paatit naatsunnguit qanoq, taanna mulinga tamaat immamut mangoriarlugu taava tassa paarnat taamatut ingerlattarpai illugissisaarlutik paarlaattaqattaarlugit. Assatik paarlaattaqattaarlugit. Taamaalilluni assorluni taamatut ingerlalluarnarnerusarpoq. Kisianni ajoraluartumik uagut minuusunnerit massakkumut allaat taakku paatit naatsunnguit atugarinngilagut suupinerpoq. Nummer 10-luni ingerlaarpoq, kinguatungaaniipporlu Søren Pihl. Nikolaj G. Jakobsen. Ingerlaariarput. Puttaqut uiariarlugu maqiffissap tungaanut. Puttaqut uialaannguariarlugu maqiffissamut aajuna Søren Biilmann nuivoq. Taava uani assimi takusinnaalluarparput imminnut qanoq ungasitsigisut. Taannali maqinnertaa aamma pissanganassaaq qanoq imminnut qanissusaannut qanoq allannguitigiumaarnersoq. Tassa aalajangiisuungaatsiartarpoq aamma maqinneq pingaartumik parruttut naligiinnerminni ilai maqittarami arpaannaq. Qanoq aamma oqimaassusaa apeqqutaasarami. Ilai qaanniortarput maqinnermi atugassaminnik oqitsunnguanngorlugit. Taamaalilluni maqikkaangamik arpasukaaginnaq ingerlasinnaasarlutik. Oqimaatsunik qajaqarluni maqilluni aamma nukippassuit atorneqartarami. Tassami qajaq angallaterujussuunngikkaluarluni soorunami oqimaassusaa allanngorarsinnaasassapput. Aa, tassa pingaartumik immattoorsimagaanni oqimaallangaatsiartarami. Tassa aajukua tamarmik ukua maqinnermi parruttut 13, 14 ukiulinni unammeqataasut Søren Biilmann aamma Nikolaj G. Jakobsen. Tassa angallatinik arlalinnik, angallatinik arlalinnik ingiallerneqarlutik sissueqqissaarneqarput, taanna tassa Puttaqut avaqqutassaq. Tassanngaanniit taava tassa Avannarliit nuunnguanut. Taakkua siumuinnaq toqqaannarsinnarlugu taakkuuna niusinnarlutik maqittussaassapput. Niuffissaq. Kingumut. Eqqaassutissaq Sassuma Arnaat eqqaassutissaliaq. Taassuma saannguatigut niusinnarluni tassa maqittussaassaaq. Soorunami aamma unammisaata taanna ingerlaffik atortussaassallugu. Sila allanngoralaarpoq, tallimanngormat unammisaqattaarnerat aallartipput, silagissuup ataani aammami arfininngorneq sapaallu silagissuaq. Kisianni aamma immaqa kiarujussimanerata kingunerisaanik ullumikkut iterpugut putsilersimasoq. Kisianni qujanartumik usserujussuanngitsumik aajuna nerfalasumik takusinnaavarput anori sammivia qanoq innersoq aajuna sanipikannerlugu tassa. Nikolaj G. Jakobsen paarpoq. Tassalu niuffissamik apuulluinnalerpoq. Aajuna sassuma arnaani eqqaasitsissaq. Ulingutsimalerpaa. Aajuna nakkutilliisoq. Imaluunniit sungiusaasuisa ilagisimanerpaat. Søren Biilmann, Ilulissat, 13-14 ukiulinni unammisut. Tassa qanoq nioriarnissaq tassani takuneqarsinnaavoq. Paatit aamma iluaqutigineqarput. Malittarisassat allanngortinneqarnikuupput ataatsimeersuarnermi. 15-init qummut ukiullit ikiorneqarsinnaanngitsutut aalajangerneqarnikuuvoq. Ukua meeqqat 13-14 Aajuna ukiullit unammillertaa apuuppoq. Ikiorneqarsinnaapput kisianni. Qanormita angoriartigisinnaassavaa? Søren Biilmann sissamut pivoq. Aajuna. Tassaana maqqiuppaa qaannani. Apuuffimmi imaluunniit paatit tulaffimmi iluanut pilinnarlugu aajuna. Ikiorneqarsinnaapput. Inuusuttuaraq maanukkakkiartuleruttortoq. Arpasukaaginnaq aajuna timmut aallarpoq. Tassa qaannami siua kingullinngortillugu. Maqqiuppaa qaannani. Ingerlalluarpoq assut. Aajuna aamma. Malunnarpoq qaannami peqatigiiffianni Qaqortuminngaanneersut suunnguatsiartut aajukua saniani qiimmassaallutik. Aap. Ingiaqatigivaat. Aammalu arpaffissaata sammiviani aajuna ussersuuppaa. Atu takoriartigu. Taava Søren Biilmannimita sumut killippa erniinnaq takusinnaalissavarput. Aajuna. Qiimmassaasut. Aajuna aatsaat niuvoq. Qummukarfissaq suna ajunnginnerunersoq. Aap, tassa. Ussersuuppaat. Kisianni soorluuna una maqiffik takorujussuanngikkaluartoq qaannap oqimaassusaa malugiartulaaleraa. Tassa. Apeqqutaasarami aamma qajaq qanoq oqimaatsiginersoq. Pingaartumik aqqulluttumi. Aqqulluttumi assut malunnartarpoq. Uani aqqusinikkuaramik tassa maneeriinnakkut ingerlaarput. Tupinnanngitsumik. Maqilluartorujussuuvoq siulleq. Aamma uani takusinnaavarput Søren Biilmannip qaannami kingua aamma siullinngorlugu aana. Aap, maqqiuppaa. Suu. Kisianni oqimaajorpasilaarpaa tassani. Siuaqqalluartorujussuuvoq Nikolaj G. Jakobsen. Ikiuni ikunga avannarliup nuuata tungaanut paassaaq. Tassa isiginnaartut saasinnaassagunarsivaat, Nuutoqqami unammersuarnermi højttalerikkut nalunaaruteqartartuusoq Ari Josefsen. Aamma Ari qangali qaannamik aallussilluartut ilaat sumut ingerlaarfissaanut nassuiaarpaluppoq. Ikigunik ikiffimminninngaanniit avannarliit nuunnguanut taakunga aatsaaginnaq avaqqutaminnut paassapput. Tassa erniinnaq ikisussaassooq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Pisulaannguariarluni. Maqiffissami, ikiffissami, ikani Amutsiviup. Ataatunginnguani, Amutsiviup ataatunginnguani. Ukioqalereersimasut taakku ikinermi niunermilu ikiorneqartassanngitsut taannaana eqqaannguatsiaraa. Ukuali nukarliunerusut 13-14 ukiullit pisariaqalissapput ikiorneqarsinnaallutik. Aap, suu. Tassa taakkua erniinnaq naammassisussaapput taamaammat 15-ini 17 ukiullit taavalu 18-19 ukiullit. Søren Biilmann aajuna. Arnat niviarsiaqqallu piareersimaaqquneqarput. Nunatta katersugaasivia qanilliartorlugu Nuutoqqami aqqusinikkut maqippoq. Kisianni aamma qaannap oqimaassusaa soorluuna malugeqqagaa. Aap, suu, tassa taamaappasippoq. Aana. Imaluunniit immaqa peqatigiiffeqataasa qiimmassarpaat. Suu tassa Nuka Geisleri nummer 43, nummer 15 17-inik ukiulinni Ilulissaninngaanneersunik unammeqataasussaq aatsaannguaq takutsiarparput. Aajuna Nikolaj G. Jakobsen ikilerpoq, aamma takusinnaavarput qaannamiini najummisoqarpoq sissaminngaanniit ikiniarnermini. Aap. Aamma ikiniarneq, niuniarnerlu takuarput piffissami tigusingaatsiarsinnaasut. Aap. Tassa taanna qajartornialersaanut ilitsersuutigineqartartut siullersarivaat taanna. Qaannamut ikineq, qaannamut niuneq. Arlallit aamma tassa ajaattunik taasarpaat soorlu qaannat sinaa ajapeqqallugu pillusillugu immamut imaattoraangama ilaa. Kinittoorsinnaalluni. Imaluunniit kingussutaasinnaagami aamma taanna. Aap. Imaluunniit kingussutaasarami. Aap. Ajaattoorluni. Aajuna. Unammillertaa Søren Biilmann sissamut apuuttorlu Nikolaj G. Jakobsen naggataarutaasumik paarluni aallarpoq, taamaasillunilu soorluuna aamma takisuumik naatsumik paarrunnermi ajugaasuusinnarluni aamma meqittarlugu paarrunnermi ajugaasuuniannguatsiartoq. Aap, aap, takisuumik. Tupinnartumik pisoqariasaanngippat. Aap. Takisuumik aamma ippassaq aamma ajugaavoq. Aajuna naloraarluni Søren Biilmann qaannani imaanut ikilerpaa. Qarliit soorlu masalaassasut. Taava qaannamik najummissussaakanna saniani pivoq. Aajuna Nikolaj G. Jakobsen kingumut qiviallakaanissaminut piffissaqarluarpoq. Taamatut eqqissilluni paarluaannaruni tassa ajugaanissaanut qulakkeertussaallugu. Taava tassa Aajukulu sisamaannaat piareersimallutik suli pingasut. Adina G. Jakobsen. Taavalu Nina Bech Markussen. Peqatigiiffianninngaanneersut taakua piareersimapput. Aajunalu Nikolaj G. Jakobsen. Ivinnguaq Anja Olsen, Sikkerninnguaq Kortsen, Vivi Kleist, Palma Bech, Armand Poulsen, taavalu 18-19-iulinni peqataassapput. Adina G. Jakobsen, Qaqortoq. Aamma soorlu uku taakku ilaa siunissami qajaq timersuutisut atuinnassagunikku tusallattaartalerumaarigut Nikolaj G. Jakobsenikkut Søren Biilmannilu. Aajuna John Pedersenip Ilulissani aamma ukiorpaalunngortuni Ilulissani qaannat peqatigiiffiani suleqataasut takanna qajaatigut najummeqataaffigivaa assiliivinik qimassannginnamiuk. Aap. Assileqqaalaariarlugu. Aajungalu Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, tassalu naggataamik paarluni maqittarlugu paarrunnermi Søren Biilmann maannakkut avalaqqippoq. Aajuna tassa Nikolaj G. Jakobsen. Paarruffik taanna aamma arnat 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit paarruffigissavaat. Tassa. Assinganik. Arnat 18-19 ukiullit Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, aamma Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq maqittarlugu arnat 18-19 ukiullit unammineranni unammeqataasussaapput. Taakku tassa piareersaqquneqallattaasut. 13-14 ukiulinni peqataasut marluk. Tusallattaavarput. Minutsit 24 atoreerlugit Nikolaj G. Jakobsen. Nikolaj G. Jakobsen aajuna apuukkiartorpoq. Aamma uuma umiatsiaaqqap sukkassusaani eqqutareeriarutsigu ila paarluaqaaq. Aap, suu, ilaana. Eqqissimasumik paaraluarluni. Sukkanisaq aappassi knuppiussanerpoq. Tassalu Nikolaj G. Jakobsen. Ai. Ei. Apuuppoq. Aajungalu unammisaa. Avannarliup Noahta tungaanut ingerlaarpoq. Taava tassa nalunaaquttap akunnera missiliorlugu ippigisaqartoqassappat naammagittaalliornissamut piffissaqarput peqatigiiffiit peqataatitaqartut. Søren Biilmann aajuna. 24 minutsit 54 sekundillu. Søren Biilmann aajuna eqqisseqqinnaarluni aamma paaruusaarpoq. Niviarsiaqqallu pisussaapput 13-ini imaluunniit 15-ini 17 ukiullit, 18 19 ukiullit. Niviarsiaqqat arnallu pisussaapput. Tassa uku apuuppata. Ivinnguaq Anja Olsen, Nuuk. Ima, Arip nipaatut saaginnerutsigu. Vivi Kleist, Qaqortoq, Palma Fly, Ilulissat, taavalu 18-ini 19 ukiulinni peqataassaapput Adina G. Jakobsen, Qaqortoq, Nina Bech Markussen, Nuuk. Aajungalu, Avannarliup Noah uiareerlugu apuukkiartulerpoq Søren Biilmann, Ilulissat. Aallaqqaaramik imminnut qanissinnarlutik tassa Paarnerup ingerlanerani siuaqqanini Nikolaj G. Jakobsenip annertup sitikkiartuaaruusaaginnaavillugu ingerlaarpoq. Aap, suu. Tassa malunnarpoq aamma sungiusartarsimagaat maqinneq. Tassa ukiumik ataatsimik ukua inunngorfimmikkut nikingalaarput Nikolaj G. Jakobsen 2007-ernisaasoq, Søren Biilmann 2008-minngaanneersuusoq. Aap. Tassa inuusuttuaqqat ilaa taamatut ukiullit 13 14-inik ukiut ataatsip ingerlanerinnaani timip ineriallassimanera malunnartorujussuusarami taamaattumik ukioq ataasiinnaagaluartorluunniit aamma assigiinngissutaangaatsiarsinnaasarpoq. Timersuutinik aamma assigiinngitsunik. Aap, tassa taamaappoq. Ilai peruganerusaramik. Suu. Kisianni aamma misilittakkatigut pissarsissutigilluarsimassavaa Søren Biilmannip aajuna. Aap. Qungujulaarluni apuukkiartorpoq. Ulluinnalerpoq. Aap, tassa. Tullinnguupput 15-ini 17 ukiullit, 18-ini 19 ukiullit, niviarsiaqqat arnallu. Piareeriarlusi. Atisi. Taatikkaangata paatisi qullartassavasi. Nikolaj G. Jakobsenip minutsit 24 sekundillu 54 missiliorlugit atorsimagai Ari Josefsenip taarpallappaa, Søren Biilmannip piffissaq atorsimasaa suli Adina G. Jakobsen. Tusanngilarput. Kisianni, Adina G. Jakobsen, Qaqortoq. Minutsit ima 27 missiliorlugit ingerlaannguatsiarpoq. Suu, tassa tamatuma missaani ingerlavoq. Tassa ukua una normoqanngitsoq akornanniittoq. Tassa nakkutilliisoq ingiallortaaqataassaaq qaannami. Taamaanniarpasippoq. Tassa ukua 15 17 ukiullit Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq, Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Ivinnguaq 32-mik normoqarpoq. Normu 33-alluni Sikkerninnguaq Kortsen. Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq normu 34-mik normoqarpoq. Aakkua. Piareersarpoq. 15-inik 17 ukiullit erniinnaq aallassapput. Tassaasut 15-inik 17 ukiulinni peqataasussaq Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk. Aap. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Aap. Atitik kivittarpaat, atitik taaneqariaraangata. Qaqortoq. Vivi Kleist, Qaqortoq. Naamik. Palma Fly, Ilulissat. Aap. Vivi Kleist peqataaniarpasinngilaq ilaa. Aap. Tassa ukua sisamaallutik. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Sikkerninnguaq Kortsen, Palma Fly, kiisalu Alma Nina Poulsen, Qaqortuminngaanneersoq, Nuummiut, Ilulissarmiut, Qaqortormiorlu. Unammissapput, minutsit missiliorlugit qaangiuppat aallartussaassapput. Una puttaqutip erfalasuartaa najoqqutalissagutsigu una pujorsaarneq qujanartumik sakkortorpasinngilaq. Aap. Suu. Tassa uku umiatsiaaqqat arlallit ingiallertaallutik piareersimasut ukua umiatsiaaqqaniittut aaqqanngitsunik suangaartunik atortut tassa ikiuuttooqataasut namminneq piumassutsiminnik. Aamma umiatsiaararsortuusut aamma akilerneqarsinnaanissaat ataatsimeersuarnermut akuerisaanikuuvoq. Taamaasilluni immaqa aamma ikiuuttussanik pissarsiniarneq ajornannginnerulissalluni. Aamma suliffiup naligiigamiuk taamaattumik sapaatip akunnerata naanerani pitinnagu. Akanna nummer 47-mik kiatili aamma nummerik avalaqataasoq tassaavoq Adina G. Jacobsen Qaqortuminngaanneersoq 18-19-inik ukiullit unammineranni unammeqataasoq. Tassalu inuusuttuaqqat niviarsiaqqat 15-17-inik ukiullit niviarsiaqqat maqittarlugu parrupput. Taavalu Adina G. Jacobsen Qaqortoq, Nina Bech Markussen Nuuk, taakkua aallarput. Takussavarput. Tassa piffissaq aallarnissamut nalunaarutigineqarpoq najoqqutaralugu aallartitserpasikkami nalunaarpallappoq. Maannakkut aallartitsinermi piareersimanngitsut aallartarfimmi piareeriartorsinnerlutik ingerlasinnaasut. Nina Bech Markussen nummer 48 Nuumminngaanneersoq aajuna siuaqqalaannguarpoq. Taavalu taaka nummer 32 Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuumminngaanneersoq aamma. Taanna Ivinnguaq 15-17-inik ukiulinni unammeqataavoq. Taavalu 18-19-inik ukiulinni Adina G. Jacobsen unammeqataalluni. Taakkoorpasipput maannamut siuartuusut. Naa, ippassaq aamma takisuumik parrunnermi taakkua siunersortaallutik ingerlaarujoorami. Tassa soorunami inummiit inummut assigiinngisitaalaartarpoq. Aajuna takusinnaavarput soorlu Nina Bech Markussenip paarnermini timini siumoortillattaanerullugu paartoq. Takusinnaavarput ilai paartarlutik timi uninngatikkannernerullugu. Aap, tassa taamaappoq. Paartut Kikkuuneri naluarneq ajorput, tassa paarneri najoqqutaralugit ilisarnartaramik kinaanersoq. Aap. Ungasiaraluaraangataluunniit timaa taalinera malillugu, paarnera malillugu tassa nalunarneq ajorput kikkut kikkuunersut. Aajuna Adina G. Jakobsen nummer 47. 18-19-inik ukiullit. Unammineranni maannamut tullersortaalluni. Ukulu aallaqatigiittut pingajuattut inissisimagallarluni. Ukua isigisatta tunuatungaaninngaanniit malinnittoq aatsaaginnaq takutsiarparput. Aajuna tuapannguit avaqqullugit ingerlaarujoorput. Toqqaannartumik imminnut ukioqatigiit, ukioqqortussutsit agguataarsimanerat najoqqutaralugu unamminngikkaluarlutik taamaattoq aamma immaqa nukarliunerumaat angajulliunerumaani siulliusinnaagunik immaqa aamma taanna ilaasa sukasaatitut atorsinnaavaat. Aap, tassa. Angajullermut ajuaalaarsimaneq taanna. Maa centimeterialunnguanik allissutaasinnaalluni. Aap. Aajuku imminnut qanittuararsuullutik ingerlaarput. Ivinnguaq. Adina G. Jakobsenimut, Nina Bech Markussenimut. Aajuna. Sanilingerluinnalerpaa aajuna. Tassa taakku ippassaq takisuumik paarrunnermi aamma taamatut siulersortaallutik ingerlaarujooramik. Tassa Ivinnguaq Anna Olsen nukarliunerumaangaatsiaraluarluni taamaattoq unammillerusussuseq taamaappoq. 13-14-inik ukiulinni unammeqataasinnaagaluarluni massakkut 15-17-inik ukiulinni unammeqataavoq. Ivinnguaq Anna Olsen uani siuartooqataasoq 2007-minngaanneersuuvoq. Aasaq maanna upernaaq manna naannguatsiarpoq apersortittut ilagisaat tassa assut killiffia nuannersorujussuarmik killereersimavoq. Aap, tassa. Taakkua angajulliit parruteqatigigaluarlugit, unammeqatigigaluarlugit ajugaasaqattaarpoq. Niviarsiaqqani angajullerni ilaasinnaagaluarluni tassa inuusuttuaqqanut unammillerpoq ajugaasaqattaarluni parrunnermi. Tassani takusinnaavarput qanoq siuarsimatiginera parrunnerup tungaatigut. Ajukua eqqissillutik. Qaneqigamik uani pissanganassooq ukua ukioqqortussutsinik assigiinngitsunik marlunnik inissisimagaluarlutik taamaattoq maqiffik tikippassuk. Taanna qanoq allannguitigisinnaanersoq ukua taama qanitsigineranni pissanganassuup takussallugu. Aap, tassa qanoq sukkatigisumik niuniarneq. Aap. Taanna apeqqutaangaatsiartarpoq aamma soorunami aamma maqinneq. Suu. Tassalu eqqaatsiareerparput ukua 13-14-inik ukiullit maqittarlugu parrunneranni aatsaaginnaq naammassisumi angutit inuusuttuaqqat. Tassani eqqaatsiarparput 15-it tikillugit ukiullit taakku niuniarneranni ikiniarnerannilu maqittarlugu parrunnermi taakku ikiorneqarsinnaapput. Aajukua 15-ileereersimasuni unammeqataasut isigivagut. Tassa taakku nammineertariaqassapput. Aap, tassa taakku namminiissapput ikiorneqaratik. Taakku. Pujoq matut usserujussuanngikkaluarpaa una timaatungaanni illut. Ersipput tassami aangasialaaraluarlutik. Aajukua tassa aallarfiup tungaanut Sangoreerlutik pujorsarneq. Aajuna uani erfalasumik takusinnaavarput pujorsarneq. Niuniaraluartoq taanna sakkortoorujussuarpasinngilaq. Aap. Tassa. Aamma qujanartumik pujoq qangatalaarami. Tassa aamma apeqqutaasorujussuusarpoq. Inissisimaffimmini uku paarlaattut. Suu. Ivinnguaruna siuartuusugut. Siuarpoq. Suu. Tassa maqiffiit apeqqutaasarami aamma soorlu ilaannikkut aqqulluttorujussuusarput niuniarfiilu aamma ajornakusoortarlutik ilaatigut. Eqqaamavara maani Nuummi parruteqqaaratta, unammersuaqqaaratta. Maqittarlugu parrukkatta pavani Nuup Imiup eqqaatigut nioriarluta maqittussaalluta niuleriallaratta aqqutissarput. Paffa tininngagaarami taavalu qaarsorsuaq aqqusaartussaarlugu quajaatinik ulikkaarpoq. Taamanikkut tassa maqiitigaluta paarngorluta. Paarngorluta qaqivugut. Tassa maani ullaap tungaani tininngarujussuanngilaq, niuffissaat niuffigiuminarpoq. Kingusinnerulaartukkut immaqa suli ulimukalaanngikkuni. Kingusinnerulaartukkut aatsaat tinimut aallartussaavoq. Aap. Taamaattumik ullumikkut maqittarlugu parrunnerup nalaani niuffissaq aamma quajaatit apeqqutaangaatsiartarami ilaa sissami quaqqajaanatik niunissamut periarfissaqarluarput qaarsumut toqqaannartumik tummarsinnaallutik. Tassa taamaappoq. Aamma ilaanni tininngatillugu qaarsumik quppakasik ilaa equutinik asseqqasaramik maaffiusinnaallutik. Aap. Tassa tamakku mianersornartarput. Pisoqariataartarpoq tassa ilaannikkut. Tassa takusinnaavarput Ivinnguaq suli siuariartortoq maqiffissap tungaanut ingerlaarnerminni. Aamma pissanganarpoq ukiut tulliuttut taanna timersuutip aallutiinnariaruniuk siuariartornera qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa 34 aatsaaginnaq Vivi Kleist. Palme Fly. Kisianni aamma tassa eqqaasinnaavarput aajuna Nina Bech Markussenip ukioqatimini ajugaanissaanut qulakkeeqqavaa, taamaattumik aamma eqqissilluni paarusaaginnaruni kuultinnannissani tassa qulakkeerniarpasippaa. Aap, tassa ippassaq takisuumik parrunnermi aamma ajugaavoq. Adina G. Jakobsen, Qaqortoq, nummer 3-tut inissisimavoq. Tassa Ivinnguaq Aani A. Olsen. Tassa Angerlaq A. Olsen ippassaq arnani inersimasunut ajugaasoq, aamma naatsumut ajugaasoq takisuumullu. Tassa taakkua meeraarivaat. Ajugaasaqattaarput aamma. Aamma ataataat qajartortartuuvoq. Massakkut aallaqqasimagami peqataanngilaq. Tassa taakkua ilaqutariit Olsenikkut. Aamma timersuut taanna aallutarilluarpasikkamikku. Aap, tassa qangalili unammersuarnermi peqataasarput. Qangangaatsiarsuarlu. Suu, kinguaariit arlalinngorpingasunngorpasipput ilaa massakkut. Aap, suu. Suu. Aap. Tassa maanna nalunnginnitsinni najussanngikkunnarsavaat Peter Olsenikkut. Taakku kinguaariit qaannamik Ilulissani aallussisut. Aajuna kinguaavisa ilaat paarluartupilussuulluni ingerlaarpoq. Aaqqateqanngillat immaqa assaat imaanut kinilaarlugit misigisimasut nalussanngilaat imaq assanik kinitsiffigalugu aamma nillilaartukasiusinnaasoq. Qanoq. Aap, tassa. Assaalernartigissanerpoq. Tassami nalunngilarput qanga siulitta aaqqatit paarnermut atortartut illugiinnik kullullit taakkua eqqaamaneqassagunarsipput taakku atorneqartarput. Aap, tassa ullumikkut aaqqatit atorneqarpiarneq ajorput. Kattuffik aallarteqqaarmat aappaaguani 86-imi maani Nuup avannaata tungaani sungiusarfeqaratta. Sungiusarfeqareersoq takutitsigatta Nuusaani. Niugatta uparuartorneqarpugut arnanut utoqqarninngaanniit. Tassa oqarfigaatigut qajartortut aaqqateqartarput. Ila. Tassa qanga aaqqatit atorneqartuaannarsimagunaramik taamatut qajartornermi. Suu. Aammami ila piniutitut qajartungaatsiartarsimasut utoqqalinerani malunnartarpoq assut ila peqingapajaaginnaverlutik. Aap. Inissittarput tassa soorunami imaq nillertukasiummat taanna assaat aamma paarinissaat pingaartitassaqigamikku siulitta. Aap, tassa naatsuup paarrunnermi utoqqaanersaq Gert, qanormaa. Jonathan, qanormaa. Jonathan Sinniua. Taanna imaat Tiniteqilaaminngaanneersoq Gerti. Paarami aaqqateqarpoq. Aap. Tassa qangali qajaq atorlugu aamma piniartarsimagami. Tassa aaqqatit pingaaruteqartorujussuupput. Tassa aajuna Ivinnguaq Anna Olsen maqinnermi aallartiffissaminut ingerlaarpoq. Kina siuaqqasuusut nalunnginnatsigu una assi iseriakkaluartoq nalunngiinnarparput kinaanersoq. Immaqa aamma nalunnginnittaasa ilisariluareersimassavaat. Aana qisseqqinnaarluni paarpoq. Taava takussavarput qaninneralaarsuugaluaramik oqqummut saakkamik siuariartornera assut malunnarsinngaatsiarpasippoq ilaa. Aap, suu. Tassa niulluinnalerpoq. Aana takusinnaavarput qanoq ulinngatiginersoq Sassuma Arnaanik alakkaasarsimasoq eqqaasitsissaq Sassuma Arnaanut sanaaq. Tassannga takusaasarsimasoq nalussanngilaat aajuna sissaq quiaatinik ersittoqanngilaq. Aajukua. Suu, tamanna sissarakkami assut iluarunarpoq. Tassalu nammineerluni niusariaqassaaq. Aajuna angajulliunerulaartuni unammisuusuni siuartuusoq Nina Bech Markussen tulappoq. Maqillutik aallartissapput aajukkulu. Kikkunuku. Adina G. Jakobsen. Sikkerninnguarlu. Aap, tassa takusinnaavarput. Niuneq aamma ilikkapallaareersimaqaaq assut. Aap. Niupallattorujussuuvoq. Aap. Aajunalu. Tassa paatit pakkutsiullugit kinguneroqutigalugit tassa niuneq ingerlasarpoq. Suu. Maqiffissamut apuukkiartorput. Tassa maqqiuppaa. Maqqiullu siulliulluni qummut aallarpoq. Tassa. Tamatiguusarput qaannap kingua siullinngorlugu taamalu maqittarmat. Tassa tamatigut. Taamaanngippat siua siulliutillugu oqimaannerusarami. Aap. Taava aqqutissaq ersigunnaartarluni. Taava kingua siulliullugu uunga napasarpoq ila. Aap. Taamaalilluni aqqutissaq isigineqarsinnaalluni. Aajuna. Tassa ukua qaanniivi sanioqquteriarlugit. Arpalluni maqilluni aallarpoq. Assut. Aap. Sungiusarluarsimarpasi. Suu. Amutsivitoqqap tungaanut maqissapput. Aatsaaginnaq 13-14-inik ukiullit maqittut. Tassa maqiffiat ajoqutaralugu tassa maqissapput. Aap. Taava ukua tulliuttut niupput. Atu normuit takoriarutsigit. Normu 47. Tassa Atina G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. 18-19-inik ukiullit unamminerani tullersortaalluni maanna qaannaminik maqqiussereerpoq. Taava aamma aajuna orluussuppaa tassalu ikiorneqarsinnaanatik taava 15-ileereersimasut nammineerluni isumagisariaqassavaa. Oqimaappasippoq. Suu oqimaasarpasippoq. Immassimanerluni. Qaannat unammersuarninngilaat taava inatsisit. Malittarisassat allanngortinneqarnikuupput. 13-inik 14 ukiullit. Aajuna maqqiunniarsarivaa. Maqinnermi. Aajuna nummer 32. Ivinnguaq Hanne A. Olsen eqqissilluinnarluni maqippoq. Siuisaasuata oqaluppaa. Taavalu tununnguaniippoq Nina Bech Markussen. Aamma pingajuulluni nioreerpoq Atina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taanna arpalluni ilani malippai. Aap. Tassa aalajangiisuungaatsiartarpoq kikkut. Maqillaqqinnerusartut aamma maqittarlugu parrunnermi. Tassa ila timersuutini assigiinngitsuni taanna maluginiagassaasarpoq. Ilaatigut tassa ilaqutariit kinguariit arlalinngorlutik timersuut aalajangersimasoq aallutaralluartarpaat ilai isikkamik arsaannermi, assammik arsaarnermi. Uani takusinnaavarput Olsenikkormiut kinguariit pingajuat. Imaassinnaavoq aamma siusinnerusukkut taakku siuliit immaqa piniutaanerusumik qajartortarsimasinnaasut kisianni tassa unammissutitut timersuutiginerani tassa kinguariit pingajorinnguatsiagaat Ivinnguaq Ane A. Olsen tassa. Aap, tassa aamma sunniuteqartarami soorlu angajoqqaat qajalerisuuppata meeqqatik kalittaramik taamaalillutik ingerlaarlutik taamatut qaannamik sammisaqarneq ingerlaavartarluni. Aana. Qaannap oqimaassusaa soorlu malugiartulinnguatsiaraa. Aap. Aana tuttoortillattaavaa. Qaannap uanga siua. Tupigivallaanngilara aamma qasussappata. Tassa nalinginnaasumik parrunnerit ullut allortarlugu ingerlasaraluarput. Massakkut taanna takisumik parrunneq. Takisumik parrunnerup siuartinneqarnera pisuulluni ullut tulleriiaaginnaq ullut pingatserpaat massakkut parruttaqattaarlutik. Taamaattumik nukippassuit atornikuullugit aamma massakkut atoqqippaat. Ukua angajulliit taakku unammisorujussuupput aajuna tassa arpalluni nuisoq. Tassaavoq Atina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aamma aajuna qaannani aqqaleriikatappaa. Tassa angajulliit 18-19-inik ukiullit unammineranni ikiniarneq apeqqutaalluni. Aap. Allanngortoqalinnguatsiarpoq. Suu. Paarnermi nikingasinnarlutik maqinnermi allannguut aajuna takuleqinerparput. Tassa. Qanoq maqillaqqitsigineq apeqqutaasarami aamma. Aamma aajuna ikipallattorujussuuvoq. Suu tassa silassaarunut najoqqutaralugu unammissutitut tulleriiaarneqarnerat nikisiallanneqarnikuusoq. Aap. Ulluni tulliuttuni sila takisuumut paarfigissallugu atoruminaanniarpasimmat. Tassa Atina G. Jakobsen sivisungaatsiartorsuaq maqinnissaq tikillugu tullersortaasinnarluni siuartunngoriasaarpoq. Aap. Tassani apeqqutaalluinnartarami. Ungasinngaatsiarpasillugu. Ungasinngaatsiarpasillugu imaattoramik. Paaramik nikingasinnarlugu takusinnaavarput suliluunniit malinnittaa nuinngilaq. Aap. Tassa niupallallunilu ikipallannera aamma taanna malunniuteqataannguatsiaqaaq uani. Aap, tassa siuttunngorpoq maqinnera pisuulluni. Kisianni taava avaqqutassat tungaanut sanguterniarsarilaariarluni maannakkut ingerlaarpoq. Akanna Avalattoq marmut qassiuna. Maanngaanniit takusinnaannginnatsigu. Aana paarluni sukataarluartorujussuuvoq. Siulliulluni ingerlaaraluarami 18-19 ukiulinni qaangertissimalluni Atina G. Jakobseniminngaanniit. Ainalu Nina. Nina. Aana marmut 32-aana maannakkut tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ajugaasussanngorpoq ukioqatimini naak suli nukarliunerusunut unammeqataasinnaagaluarluni taamaattoq ukioqqortussutsit imminerminiit angajulliit peqataaffigalugit aamma ajugaasussanngorpoq. Aammalu tassa Qaqortuminngaanneersoq Atina G. Jakobsen. Allannguut annertungaatsiarput aajukua takusinnaasavut najoqqutaraluit Atina G. Jakobsenip siuaqqanera annertulaartorujussuuvoq. Aap, suu. Illersortimininngaanniit. Aap. Niuffissap tungaanut paarnerminni nikingassut naak annertuliarnikuugaluartut aamma. Aap. Tassa taamaattarpoq. Taamaarialaartarpoq. Ivinnguup taaka avaqqutassaq. Imaluunniit timaallugu saneqqutassaq. Saneqqutereerlugu ilummut sangoreersoq aatsaaginnaq takutsiarparput. Aajuna tassa niviarsiaqqani 18-19 ukiulinni tupinnartumik pisoqarisaanngippat ajugaasussanngorpasissoq Atina G. Jakobsen, Qaqortoq. Aallaqqikkamik qajartorlutik. Siullinngorsimalluni aana. Takuinnarparput niunermi ikinermilu taavalu aamma qinnertaani sungiusarsimassuseq qanoq allanngueqataasinnaatiginersoq. Tassa taamaappoq. Atina 18-19 ukiullit unammeqataavoq. Takusinnaavarput tassanilu malinnittoq. Atoreersimavai siullermik pingajuusoq taakku. 18-19 ukiulinni ajugaalluni apuutilerpoq Atina. Aajuna tassalu Atina G. Jakobsen apuuppoq. Aap, tassa. Aqqunnarmi. Ivinnguaq Anja Olsen, 15-17 ukiulinni, normu 1-itut inissisimasoq. Ivinnguaq aamma aajuna apuulluinnalerpoq. 25 minutsit. Apuuppoq. Aap, tassa. Aani, aani, Malunit Ivinnguaq Aani A. Olsen, 15-17 ukiulinni, normu 1-inngorluni apuuppoq, kinguatungaaniipporlu. Pikkunanaalaarsimarpasippaa. Aap. Ukiulinni. Aajuna normu 48. Tassaasoq Nina Bech Markussen, Nuumminngaanneersoq. Ukioqatigiinni taakkunani siuartuungaatsiaqqasinnarluni. Aap, tassa qanoq maqillaqqitsigineq apeqqutaariataartarami. Suu. Uani uppernarsivarput. Aajuna Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Avannarliup. Sikkerninnguaq Kortsen tulliulluni apuukkiartorpaluppoq. Avannarliit Nuunnguat. Avannarliit Nuunnguata avataatunginnguani avaqqutassaq. Imaluunniit timaallugu sanguffissaq qanilliartorpaa ikiuuttutut ilaannit ingiallerneqarpoq taaka. Erniinnaq pisussaapput, taamaammat piareersimaqqunneqarput. Taaka nuutoqqap tungaanut sanguterpoq. Taamaammat piareersimaqqunneqarput. Ukuusut Sinni Tobiassen Nuuk, Kuluk J. Poulsen Nuuk, Angaju tassa Geisler angutit Ilulissat, inuusuttuaqqat. Nuka Geisler Ilulissat, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Annguaq Fly Nuuk, taavalu 18-19 ukiulinni peqataassapput Pavia Lynge Nuuk, Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Mikisuluk J. Poulsen Nuuk. Erniinnaq taakkua aallartussaapput ukua naammassippata. Sikkerninnguaq Kortsen takanna apuukkiartorpoq, tassa arnat inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inik ukiullit unammineranni sølvinnattussanngorluni apuukkiartorpoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen assorsuaq ukioqatigiinni taakkunani qularnaalluartumik. Kingulliulluni aallarnikuugami kisianni ingerlalluartupilussuuvoq. Vivi Kleist. Tassa aallaqqaammata uku ukioqatigiit atii taajorneqarmata piareersimasut akornanniinnginnami ilani aallareersut aallarnikuugaluarluni taamaattoq bronzinnattussaarpasippoq. Tassalu aajuna Sikkerninnguaq Kortsen apuulluinnalerpoq. Aajuna Sikkerninnguaq Kortsen apuuppoq. Sølvinnappoq. Aamma taanna pilluaqquarput. Taavalu tassa Vivi Kleistip apuukkiartornissaa maanna utaqqiinnalerparput. Angallateeqqat piareersimaqataasut tamassa nuutoqqamiipput, aajukualu qatserisartut angallataanni atisat puttaqutitallit atorlugit pisariaqalissappat aamma piareersimaqataasut. Maqiffinni 15-init qummut ukiullit ikiorneqaqqusaanngillat, taamaammat ikiuiniartoqassanngilaq. Tassa Ari Josefsenip eqqaasitsissutigeqqappat qippallappaa. 15-ileereersimasut unammineranni tassa. Nakkutilliisut maqiffinni. Tassa ikiuuttoqartassanngilaq. Qajaq attorluguluunniit najummineqassanngilaq. Niusussap ikisussallu qaanni nammineerluni nakkutigisariaqassavaa. Vivi Kleist taaka avannarliit nuunnguata avataatuinnguani timaallugu sanguffissaq saneqqutereerlugu. Maannakkut apuukkiartulerpoq. Inuit aqqanillit erniinnaq aallassapput. Ukua arnat inuusuttuaqqat unammisut naammasseriarpata. Aajuna kingulleq apuuttussaq. Vivi Kleist, Qaqortoq. Tassa angutit inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inik ukiullit unammeqataassapput, unammissapput tulliullutik. Taakku aamma aallaqatigissavaat 18-iniit 19-inik ukiullit. Apuutereerpat sivitsunngitsoq aallartussaavusi. Aajuna Vivi Kleist apuuffissamut qanilliartorpoq. Tassa eqqaasitsissutigerpallappaa Ari Josefsenip unammeqataasut piareersimasassasut, taanna unammeqataasup aammalumi unammiaqataasut aqutsisooqataasuisa aamma taanna akisussaaffik isumagisussaavaat. Piffissaq aallarfissatut nalunaarutigineqarsimasoq eqqorlugu avalareerlutik piareersimatinneqassasut. Piareersimanngippat tassa taanna piffissaq nallerpat aallartitsisoqartussaalluni. Aap, tassa taamaappoq. Qujanarpoq assut Ari taamatut sukanngalaartumik aqutsimmat. Aana una apuutilaarlugu. Vivi Kleist, 15-ini 17-ini ukiullit, maqittarlugu parrunneranni bronzennattoq. Vivi aamma minnattaavanik pilluaqquarput. Aap.